Ҷлоу хчнызаԥ анаҩс хаалар, дунеи салаԥшуеит хара, уахь сеимдо, сеимдо сынҭалар, ҿыц исԥхахалоит схәыҷра. Умрахәага сзацымларгьы, сацызумзан каҷҷало, зехьынџьара срыԥшааларгьы, уара уҿоуп сахьыҟоу, Ҷлоу. Шәышықәса раԥхьа диит аԥхьаҟа Аԥсны жәлар рпоет ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахаз Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба. Иара иԥсҭазаареи ирҿиареи зегьы ижәлар ирзикит. Жәлар рпоет ирҿиамҭақәа хәы змаӡам ҭынханы иҟоуп аԥсуа литературазы. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа рыла иааӡоуп абиԥарақәа маҷымкәа. Уи аԥҵамҭа ссирқәа угәаҵанӡа инеиуеит, удырхәыцуеит. Иуеилдыркаауеит аԥсуа бызшәа иамоу адоуҳа мчи аԥшӡареи. Аԥсни Ҟабарда жәлари рпоет иажәеинраалақәеи ироманқәеи даҽазныкгьы агәра удыргоит иануҭахха аԥсышәала иузымҳәо акагь шыҟам, аԥсшәа иамоу ажәар шыҭбаау, иалоу ажәақәа ракәзар ишыҵаулоу. Абри атәы рҳәеит Ҷлоутәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысуаз жәлар рпоет изкыз ахәылԥаз аартуа аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа. Ҳапрограмма еиҳараӡак Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩымҭақәа рыла ишьақәгылоуп. Ашықәсқәа рышьҭа ҳәа захьӡу истатиеи, иара иавтобиографиатә роман Ахаҳәаҩсеи ирылхны асценахь ииаган ахәыҷқәа хәмаруеит, еиуеиԥшым аҭыԥқәа алхны. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ишдыру еиԥш, еицырдыруа уаҩын, ҳара ҳажәлар мацара рзы акәым, Кавказ иқәынхо ажәларқәа зегьы рзыҳәан дпатриот дуны, дҿахәҳәаҩны дыҟан. Ҳәарада, иҩымҭақәа иаԥиҵаз ҳлитература, ҳбызшәа зырбеиаз иреиуоуп аҟынтәи. Ҳара Аԥсны зегьы инарылкааны ҳгәадура иоуп, избан акәзар, ҳқыҭа иалиааз уаҩуп. Убри ҳгәы ҟанаҵоит, есқьынгьы иӡбахә аҳәара, ҳара, иара ила ҳхы аҳаракра, иара ҳара дҳараҳкуеит ҳәа ҳалагом, избан акәзар, усгьы дҳаракуп. Баграт Уасил-иԥа хаҭала дыздыруаз ашәҟәыҩҩцәа ирҳәоит иара дышуаҩы аамысҭашәаз. Ҳәарада, макьанагьы жәлар рпоет ижәлар ирзынижьыз алитературатә ҭынха ахә аҵыхәтәанынӡа ишьаӡам, акыр иуадаҩуп уи аҟаҵарагьы. Ашәҟәыҩҩцәа иазгәарҭон, аԥсуаа Баграт Шьынқәба ида даҽа шәҟәыҩҩык дрымамзаргьы, ҳлитература ахааназ ԥсраӡра ақәымкәа ишыҟалоз. Избан акәзар, апоет ду ибаҩхатәра иахылҿиааз ԥсра зқәым ипоезиатәи ипрозатәи ҭынха наунагӡа аҭоурых ианхалоит. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ипоезиа, ипроза, ирҿиаратә дунеи агәылаԥшра еснагь насыԥуп, еснагь уи разҟы бзиоуп. Баграт Уасил-иԥа аԥсуа литература, апоезиа аԥхьа инаргыланы илшамҭақәа даараӡа ирацәоуп. Асахьаркыратә литература, апоезиа, аԥсуа бызшәа иамоу алшарақәа инарҭбааны ицәыригеит, адунеитә классикатә литературақәа рыгәҭа игылартә иҟаиҵеит. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дыруаӡәкуп амилаҭтә литература аҩаӡара шьҭызхыз, уи адунеитә литература иахәҭакны иҟазҵаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Иара иаԥҵамҭақәа еиҭагоуп еиуеиԥшым абызшәақәа рахь. Жәлар рпоет ироман Ацынҵәарах иабзоураны адунеи зегьы ирдыруа иҟалеит ҳажәлар амҳаџьырра ирзаанагаз агәаҟра. Ари ашықәс ииашаҵәҟьаны ныҳәоуп, ныҳәа дууп, избанзар, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ишықәсуп ари апоет, шәышықәса рахь знык ииуа поетуп. Ари зҿахәы зҳәаз, зыдунеихаан аԥсуара ыҟанаҵ, ҳбызшәа ыҟанаҵ, ҳаԥсуа культура ыҟанаҵ, ҳдоуҳа ыҟанаҵы ахааназ еиқәхаз, ахааназы иҳацу поетуп. Апоет ажәеинраалақәа рыҩра далагеит дышқәыԥшӡаз. Раԥхьатәи иажәеинраала иҩуеит 17 шықәса анихыҵуаз. Иара еснагь агәалаҟазаара изаԥызҵоз иажәеинраала ссирқәа рыҩраҿы ицхраауаз, ацәанырра изҭоз ҭыԥны иҟан иқыҭа гәакьа Ҷлоу. Бзиа ибон арахь аара, иашҭа ҭбаа агәаны игылоу аҵла ашәшьыраҿы дтәаны иԥсы ашьара. Джәабжь еиҭаҳәаҩ бзиан, ибзиаӡаны инаигӡон жәлар рҳәамҭақәа ирылхыз афольклортә ашәақәа. Баграт Шьынқәба ҳҳәынҭқарратә усзуҩын, дбызшәадырҩын, дыҭҵааҩын, инапы рылакын еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, акыр шықәса инеиԥынкыланы напхгара иҭон Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи ирҳәоит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дара рзы егьа аамҭа царгьы дҿырԥшыганы дшаанхо. Баграт дуӡӡа ишәышықәса ахыҵра иазкны аиҳабыра ашьаҿа дуӡӡа ҟаиҵеит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Ари ашықәс иара ишықәсны ирыларҳәеит. Ҳажәлар зынӡа имаҷуп хыԥхьаӡарала, аха насыԥ рымоуп ажәлар Баграт еиԥш иҟоу уаҩы данроулак. Ажәлар иага имаҷзаргьы, Баграт иаҟароу ауаҩы данрымоу, амилаҭ ирылаӡӡом, адунеихаан рыхьӡ ыцәаӡом. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Баграт Шьынқәба иҩуан аибашьра афырхацәа ирызкыз ажәеинраалақәа, ашкол хәыҷқәа рыԥхьеит апоет иаԥҵамҭақәа. Мрагылара, мраҭашәара, зегьы еимыздон еиԥш абар, са сазааит хшыҩ еилкаарак, иҟамлозаап дгьыл наӡарак, сааԥшны сқыҭа хәыҷ сымбартә. Амҩа сықәуп, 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 бзанҵы исықәым ааԥсарак, сишь, закәызеи, нас иабыкәу? Акәыкәу хәыҷ, кәыкәу, кәыкәу, сеиҭаԥылеит ааԥынрак. Ашәҟәыҩҩы имшира иадҳәаланы еиҿкааз аусмҩаԥгатә азы Шьынқәыраа рыхьӡала иҭабуп ҳәа реиҳәеит Бенур Шьынқәба. Баграт Шьынқәба иҩымҭақәа иахьа арҵаратә процесс аҟны апрограмма иалагалоуп. Уи даҽазныкгьы иарҵабыргуеит ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа ԥсра шрықәым. Алиас Корсаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.